بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، القوي المتين، المنعم على المؤمنين والكافرين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Yang kita hormati dan kita cintai para habaib, para syaraib, demikian pula para alim ulama, para muhibbin, hadirin hadirat, rahimakumullah. Puji syukur kita haturkan selalu ke hadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala atas limpahan karunia yang selalu kita terima, dan juga puji syukur ke hadirat Allah atas umur atau usia yang diberikan kepada kita, sehingga kita pada saat ini dapat bertemu kembali pada bulan yang penuh berkah, bulan yang mulia, yaitu bulan Rajab. Bulan Rajab adalah satu bulan yang sangat dimuliakan, sangat diagungkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bulan Rajab termasuk Ashhurul Hurum, bulan-bulan yang diharamkan untuk berbuat sesuatu yang tidak baik. Di samping itu juga bulan Zulkaidah, bulan Zulhijjah, dan bulan Muharram. Di dalam kitab tafsir, beberapa tafsir disebutkan bahwa amal ibadah yang dilakukan pada bulan Rajab ini akan dilipatgandakan pahalanya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan demikian pula maksiat atau dosa yang dilakukan oleh hamba Allah, maka itu pun juga akan berlipat ganda dosanya. Para muhibbin rahimakumullah, dengan ini kita berharap kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala agar bisa memanfaatkan bulan yang penuh berkah ini dengan memperbanyak amal-amal kebaikan, amal-amal ibadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian salawat salam juga kita haturkan kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan kepada seluruh keluarga, sahabat, zuriat, dan para pengikut beliau ila yaumil qiyamah. Para muhibbin rahimakumullah, As-Suratul Khamisata Asyar min Suwaril Quran, Suratul Hijr. Makkiyatun wa ayatuha 99 ayah. Surat yang ke-15 dari surah-surah Al-Quran, yaitu surah Al-Hijr. Surat Al-Hijr ini diturunkan sebelum Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hijrah ke Madinah. Ayat-ayatnya berjumlah 99 ayat. Surat yang ke-15 ini dinamakan dengan surat Al-Hijr karena di dalamnya ada mengisahkan tentang Ashabul Hijr. Firman Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Walaqad kadzdzaba ashabul hijril mursalin, wa atainahum ayatina fakanu anha mu'ridin, wa kanu yanhituna minal jibali buyutan aminin, fa akhadhathumus sayhatu musbihin, fama aghna anhum ma kanu yaksibun." Artinya, sungguh mendustakan itu orang-orang Hijir akan Rasul Allah. Kami datangkan kepada mereka ayat-ayat Kami, tanda-tanda Kami, maka adalah mereka berpaling daripada ayat-ayat Kami. Mereka itu memahat gunung, mereka jadikan rumah mereka, dan mereka merasa aman di dalamnya. Maka datanglah kepada mereka petir yang sangat dahsyat di waktu subuh. Maka tidak bisa mengayakkan daripada mereka sesuatu yang mereka usahakan. Para muhibbin rahimakumullah. Hijr itu adalah hiyal Madinah bainal Hijaz wa Syam. Hijr itu satu kota. Nama kota letaknya antara Hijaz atau antara Madinah dengan Syam, Syria atau Suriah. Sekarang Al-Hijr ini masuk di dalam wilayah Arab Saudi. Jadi kalau orang dari Madinah hendak ke Suriah, itu melalui kota yang namanya Hijr. Fiha qabilatu Tsamud qaumu Salih alaihi salam. Pada Hijr itu bertempat kabilah yang bernama Tsamud, yaitu kaum Nabi Saleh alaihi salam. Dahulunya Hijr itu ditempati oleh kabilah bangsa yang bernama Tsamud, kaumnya Nabi Saleh alaihi salam. Nabi Saleh adalah salah satu nabi yang wajib kita imani keberadaannya, kerasulan dan kenabiannya. Nabi yang kelima di antara 25 nabi. Adam, Idris, Nuh, Hud, Saleh. Dalam beberapa kitab tarikh disebutkan bahwa Saleh itu adalah bin Ubaid bin Masih bin Ubaid bin Hajir bin Tsamud bin Abir bin Iram bin Sam bin Nuh alaihissalam. Saleh keturunan Nabi Nuh yang kesembilan. Nah, jadi orang-orang yang berada di Hijr itu adalah kaumnya Nabi Saleh. Nabi Saleh mengajak mereka untuk menyembah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena selama itu kaum Tsamud itu menyembah berhala-berhala. Allah utus Nabi Saleh mengajak mereka mengesahkan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa atainahum ayatina fakanu anha mu'ridin. Kami datangkan kepada mereka itu orang-orang Hijr ayat-ayat Kami, mereka berpaling daripada ayat itu. Nabi Saleh mengajak mereka supaya mentauhidkan Allah, mengesahkan Allah, jangan lagi menyembah patung, menyembah berhala. Mereka berkata, "Wahai Saleh, kami mau menuruti apa yang dikatakan engkau, asalkan engkau memberikan sesuatu tanda tentang kebenaran engkau." Ujar Nabi Saleh, "Apa yang kamu minta?" Mereka menunjuk kepada sebuah batu yang besar di sebuah gunung. Mereka berkata, "Wahai Saleh, kalau engkau bisa mengeluarkan seekor unta dari batu itu, kami percaya." Batu nang besar itu nang dibalah, keluar unta di situ, kami percaya. Kalau ikam kada kawa macam itu, kami kada percaya. Untanya nang ganal, paling ganal unta nang kadada sasamaannya. Imbah unta tu kaluar daripada batu, beranak pulang inya, anaknya langsung ganal kaya mamanya jua. Nah, amun ikam hakun macam itu maadaakan, kami percaya. Nabi Saleh alaihi salam berdoa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Doanya dikabulkan Allah. Batu yang besar gunung tadi pecah, keluar unta yang sangat besar. Begitu unta keluar, unta itu melahirkan anak nang ganalnya sama lawan mamanya. Nah, dengan demikian itu, sebagian mereka ada yang beriman kepada Nabi Saleh dan sebagian besar masih kada beriman kepada Nabi Saleh alaihi salam. Nah, jadi unta disebut naqatullah, disebut unta Allah. Kenapa? Karena lahirnya ajaib. Nabi Saleh berkata, "Ini unta, jangan diganggu. Siapa-siapa yang mengganggu ini unta, berarti dia akan mendatangkan azab Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dalam beberapa tafsir disebutkan bahwa di kota itu ada sebuah sumur yang di tempat minumnya orang-orang sana. Nah, kalau unta itu minum di sumur, habis sesumuran banyunya. Karena untanya sangat besar. Nah, jadi bagilir, hari ini giliran unta minum, isuk kena orang kampung datang pulang ke situ. Banyunya habis. Nah, akhirnya mereka orang-orang yang kafir kepada Nabi Saleh alaihissalam tadi menyembelih itu unta. Mereka sembelih itu unta dan mereka menantang, "Wahai Saleh, mana yang kau janjikan azab Allah itu?" Fa akhazathumus sayhatu musbihin. Datanglah kepada mereka petir yang sangat dahsyat di waktu pagi. Fama aghna anhum ma kanu yaksibun. Tidaklah bisa mengayakan daripada mereka yang mereka kerjakan. Walaupun mereka tinggal di dalam gunung, tapi karena petir itu semuanya binasa, semuanya mati. Najallahu Salihan wa man ma'ahu wa ahlakallahu ahla 5000 baitin. Allah menyelamatkan Nabi Saleh dan orang-orang besertanya. Menurut sebahagian riwayat, yang beriman kepada Nabi Saleh cuma 120 orang. Yang lainnya Allah binasakan sebanyak 5000 penghuni rumah. Nah, rumah tuh 5000 buah habis semuaan, matian. Sarumah tuh kada saikung orangnya. Summa irtahala Salih ila Makkah wa tuwuffiya fiha wa umruhu 58 sanah. Kemudian Nabi Saleh pindah ke Mekah dan beliau diwafatkan di Mekah, umur beliau 58 tahun. Para muhibbin rahimakumullah. Jadi hijir, tempatnya kaum Nabi Saleh sampai sekarang masih ada bekas-bekasnya. Ibnu Umar meriwayatkan, "Mararna ma'a Rasulillah sallallahu alaihi wasallam 'alal hijr. Faqala lana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, la tadkhulu masakinal ladzina zalamu anfusahum illa an takunu bakin hazaran an yusibakum mislu ma asabahum." Rawahul Bukhari. Nabi kita beserta para sahabat lewat di kota Hijir tadi. Hijir tempat kaum Nabi Saleh yang penduduknya diazab, disiksa, diturunkan azab oleh Allah. Lalu Nabi kita di situ berkata, ujar Nabi kita, jangan kalian masuk ke tempat-tempat orang yang disiksa kecuali kalian menangis. Kuatir kalau menimpa akan kalian seperti apa yang menimpa mereka itu. Nah, jadi Rasulullah liwat di situ dalam keadaan takut dan cepat meninggalkan tempat itu. Sampai-sampai beliau berkata, jangan handak minum air yang ada di situ, karena itu air bekas minumnya orang-orang yang dikutuk oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, para ulama mengkiaskan, mengihtimalkan, demikian pula halnya kata kalau kita lewat di kubur-kubur orang kafir. Kalaupun kita liwat di kubur orang kafir, kita ada perasaan takut. Kalau azab dalam kubur ini mengaluar taka kita. Dan kita disuruh untuk bercepat meninggalkan kubur-kubur orang kafir itu. Ada kuburan Cina nang kafir-kafirnya, ada kuburan orang-orang kufar. Kita liwat, kita disuruh belaju di situ. Nah, karena mengiaskan tentang Ashabul Hijr tadi. Para muhibbin rahimakumullah. Surat Al-Hijr sebagaimana surat-surat Al-Quran yang lain banyak memberikan petunjuk dan arahan kepada kita untuk selalu berada di jalan yang lurus. Di antaranya ayat 92 dan 93 yang berbunyi, "فوربك لنسألنهم أجمعين عما كانوا يعملون." Allah Subhanahu wa Ta'ala bersumpah, "فوربك," demi Tuhan engkau, sungguh Kami akan menanya mereka manusia itu nanti seluruhnya pada hari kiamat. Sungguh Kami akan menanya mereka itu seluruhnya dari apa yang mereka kerjakan. Terkecuali orang-orang tertentu yang tidak ditanya lagi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "ما من عبد يخطو خطوة إلا سئل عنها ما أراد بها." Tidak ada seorang hamba yang melangkah satu langkah, melainkan dia nanti ditanya apa tujuannya melangkah itu dan mau ke mana dia melangkah itu. Allah nantinya menanya manusia itu bukan Allah tidak tahu apa yang manusia kerjakan, tapi Allah menanya itu adalah untuk menyenangkan orang-orang yang takwa dan untuk menghinakan orang-orang yang durjana. Setiap langkah yang kita lakukan akan ditanya oleh Allah, "Kamu pada hari anu, jam anu, lewat sekian, melangkah ke mana?" Itu terjadi pada waktu penghitungan amal. Amal baik kita dihitung, amal buruk kita dihitung, waktu dihisab. Di situ kita akan ditanya segala sesuatunya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. "لنسألنهم أجمعين," Kami tanya mereka dari yang mereka kerjakan. Apa-apa yang ditanyakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala kepada manusia di waktu itu. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "أول ما يحاسب على العبد الصلاة." رواه النسائي. Pertama yang dihisab, pertama yang dihitung oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala atas hamba, salat, sembahyang. Kaya apa jar Tuhan sembahyang ikam, mulai ikam balig sampai ikam mati, cukup kada sembahyangnya? Nah, ditanya, yang pertama ditanya dari seorang hamba adalah tentang sembahyang itu. قال يحيى بن سعيد: بلغني أن أول ما ينظر فيه من عمل المرء الصلاة، فإن قبلت منه نظر فيما بقي، وإن لم تقبل منه لم ينظر في شيء من عمله. Sesungguhnya awal yang diperiksa dari perbuatan amal seorang hamba adalah sembahyang, salat. Karena ini tiang agama. Jika diterima sembahyang itu, baru diperiksa amal ibadah yang lainnya. وإن لم تقبل منه, jika tidak diterima sembahyang itu dari seseorang, لم ينظر في شيء من عمله, tidak ditengok lagi amal-amal yang lainnya. Sembahyang. Diperiksa sembahyangnya kada biris. Hajinya, Allah kada memeriksa lagi. Zakatnya, Allah kada memeriksa lagi. Puasanya, kada memeriksa lagi. Kenapa? Sembahyang sudah kada biris. Berarti nang lainnya semuaan ditolak oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini pentingnya sembahyang. Dalam riwayat yang lain, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "إن أول ما ينظر من عمل العبد يوم القيامة الصلاة، فإن وجدت تامة قبلت منه وسائر عمله، وإن وجدت ناقصة ردت عليه وسائر عمله." Awal yang diperiksa dari amal seorang hamba pada hari kiamat itu adalah sembahyang. Jika sembahyang itu didapati sempurna, maka sembahyang itu diterima dan amal yang lainnya pun diterima Allah. Tetapi jika sembahyang itu didapati kurang, ruddat alaih wa sairu amalih, sembahyang itu ditolak dan seluruh amalnya. Nah, jadi satu kewajiban bagi kita belajar sembahyang itu. Kalau sembahyang kita kada belajar atau belajar cuma kada serius, jelas sembahyang kita banyak luputnya daripada kananya. Nang belajar sungguh pun belum tentu bisa mempraktikkan pelajaran-pelajaran yang ada dalam sembahyang itu. Ya, sembahyang tihang. Kalau tihang ini tegak, nang lainnya nyaman aja maandaki lagi. Kalau tihang pirut, samuaan pirut. Takuni ha tukang itu. Kalau tihang nih pirut sudah bedahulu, kan nang ratanya lagi semuanya. Nah. Jadi sembahyang kita ini kita wajib berusaha supaya sah dan supaya diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bukan hanya sekedar sah, bukan hanya sekedar lulus kewajiban, tapi diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi sembahyang itu kita laksanakan dengan sebaik-baiknya, dengan serapi-rapinya. Para ulama mencontohkan, kalau kita hendak memberi seorang raja pakaian, tentu kita mencari pakaian yang paling baik, yang paling rapi, yang paling indah, supaya raja berkenan menerima dan memakainya. Maulah kita memberi raja pakaian nang kada bakima sebahagiannya, atau kimanya pacul, kantungnya pirut. Jangankan raja memakai, bisa ditangkap raja nang memberi itu karena dianggap maulu-ulu. Nah, demikianlah sembahyang. Serapi-rapinya, sebagus-bagusnya kita laksanakan sembahyang itu. Nah, sembahyang kita supaya diterima, supaya sempurna, pertama kita laksanakan syarat dan rukunnya serta adab-adabnya. Itu pertama. Syarat sembahyang kita laksanakan, rukun sembahyang kita laksanakan, adab sembahyang kita laksanakan. Yang kedua, menghindarkan dari yang membatalkannya. Yang ketiga, pakaian, tempat, badan tidak ada mengandung yang haram. Tempat kita sembahyang, pakaian yang kita pakai sembahyang, dalam parut kita kada ada nang haram. Kalau ada, membuat sembahyang kita tertolak oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Khusyuk. Selanjutnya adalah khusyuk. Karena sembahyang itu diterima oleh Allah seapa kadar khusyuk kita. Penyempurna sembahyang adalah sembahyang berjamaah. Nah, itu penyempurnanya. Karena Rasulullah mengatakan, "La salata li jaril masjid illa bil masjid." Tidak sempurna seseorang tetangga masjid, sembahyangnya tidak sempurna kecuali berjamaah di masjid. Dinukil daripada para ulama, orang-orang yang selalu sembahyang berjamaah lima waktu itu akan diberi Allah lima perkara. Pertama, yurfa'u anhu dhiqul aish, diangkat daripada dia kesempitan hidup. Orang yang sembahyang lima waktu berjamaah, hidupnya kada akan dililit hutang. Hidupnya kada akan bangkrut. Hidupnya kada akan kesulitan. Yang kedua, yurfa'u anhu adzabul qabri, diangkat daripada dia azab kubur. Yang ketiga, yu'ta kitabahu biyaminih, nanti akan diberi catatan amal, dia menyambut dengan tangan kanannya. Yang keempat, yamurru ala sirat kal barqil khatif, dia lewat di siratal mustaqim seperti kilat yang memancar. Yang kelima, yadkhulul jannah bighairi hisab, dia masuk surga tanpa pertanyaan, tanpa hisab. Asal lima waktu itu berjamaah. Kalau kada berjamaah paling-paling inya garing. Nah, atau ada keuzuran-keuzuran yang membolehkan dia untuk meninggalkan jamaah. Orang sembahyang berjamaah matinya masuk surga bighairi hisab. Nah, kita lihatakan pang orang nang aktif lima waktu sembahyang berjamaah tuh. Kita lihatakan orangnya kayak apa. Karena matinya kada dihisab. Nah, kebanyakan orang nang kawa aktif sembahyang lima waktu berjamaah ini adalah orang nang kada banyak beisi pekerjaan. Orang nang kada banyak beisi jabatan. Orang nang kada banyak beisi harta benda dagangan. Nah, latihan di masjid lima waktu tuh. Adalah pejabat-pejabat kadanya kawa sembahyang berjamaahnya aur. Makanya matinya dihisab kaina. Orang-orang nang kaya raya nang banyak beisi harta, sibuk maurusi harta, kawa sembahyang berjamaah lima waktu, kadanya kawa. Makanya matinya dihisab. Nang sembahyang berjamaah kawa lima waktu ni orangnya fakir miskin, pensiunan sudah. Nang kada ada pekerjaan lagi. Makanya orang nang kawa lima waktu berjamaah, lima perkara tadi diberi Allah. Yang terakhir adalah masuk surga bighairi hisab. Nah, kalau sembahyang kita diperiksa nantinya ditanya oleh Allah, sempurna, tegak. Amal ibadah yang lainnya pun ikut tegak, ikut pula diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, jadi sembahyang sesuatu yang wajib kita pelajari dengan sungguh. Nang belajar pun belum tentu bisa mempraktikkan pelajarannya kalau tanpa dilatih dengan benar-benar latihan. Para muhibbin rahimakumullah. Setelah itu apalagi yang ditanya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala? Wa su'ila, ditanya manusia, an malihi, daripada hartanya, min aina iktasabahu wa fima anfaqahu. Harta kita akan ditanya di mana kita mendapatkannya dan pada apa kita menggunakannya. Ini yang ditanyakan oleh Allah. Fa wa rabbika lanas'alannahum ajma'in. Demi Tuhan engkau, mereka akan Kami tanya seluruhnya. Pertama sembahyang ditanyakan Allah, dan kedua harta, dari mana mendapat harta, bagaimana menggunakannya. Ditanya oleh Allah. Dalam kitab Al-Kabair yang dikarang oleh Syekh Ibnu Hajar Al-Haitami disebutkan bahwa menggunakan uang walaupun satu sen untuk maksiat kepada Allah minal kabirah, termasuk dosa besar, minal kabair, termasuk dosa besar. Menggunakan uang untuk maksiat walaupun satu sen termasuk dosa besar. Kenapa alasannya? Karena itu kufur nikmat. Kufur nikmat. Allah mengatakan, "Wala in kafartum," jikalau kalian kufur nikmat, "inna adzabi lasyadid," azabku sangat dahsyat. Apalagi lebih pada sasin. Nah, dalam penggunaan duit, kita mesti yakin bahwa duit ini dibelanjakan bukan pada barang yang diharamkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya, hati-hati kita bertutukar. Nang pacang ditukarnya pacang maksiat atau kada. Wa kadzalika jahuhu, demikian pula ditanyakan kepada seseorang itu jahnya, pangkatnya, kedudukannya, jabatannya. Artinya apa? Min aina iktasabahu wa fima anfaqahu. Kamu ditanya nantinya tentang jabatan. Bagaimana kamu cara mendapatkan jabatan itu? Kamu ketua ini, ketua itu, pejabat ini, pejabat itu. Bagaimana kamu cara mendapatkan jabatan itu? Bila cara dengan cara-cara yang diharamkan, cara menyogok, cara itu, nah, selamat sudah. Dari jalan yang benar, Karena rakyat menghendaki tanpa diiming-imingi dengan materi, jadi seorang pejabat. Benar caranya. Bagaimana kamu menjalankan tugas jabatan kamu itu? Apakah di jalan yang benar? Nah, akan ditanya. Makin banyak jabatan seseorang, makin banyak pertanyaannya. Para muhibbin rahimakumullah. Sesudah dia dihisab sedemikian rupa, selesai hisabnya, Allah menanyakan kepada orang itu, "Wahai pulan, apakah kamu ada hak pada orang lain? Apakah kamu pernah dizalim oleh orang lain? Katakan siapa yang menzalim kamu." Nah, di situ kita akan mengatakan satu persatu orang yang pernah menzalim kita. Walaupun itu anak kita sendiri. Nah, di situ kita menyambati, si anu pernah berhutang lawan ulun kada bayar, si anu pernah membunguli ulun, si anu pernah menipu ulun, si anu pernah menjuali ulun barang palsu, si anu macam-macam, si anu pernah menggibah ulun, si anu pernah menzalim ulun. Nah, dipanggil semuanya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, orang-orang yang pernah menzalim si yang ditanya tadi. Dipanggil. Sampai anak kita pun dipanggil. Ini anak, ya Allah, dia pernah mengambil uang saya. Ujarnya anak, ulun ni anak pian, bah. Al-Quran menyatakan, fala ansab, tidak ada lagi keturunan pada hari itu. Nah, kada tahu anak, kada tahu bini, yang penting seorang selamat. Para muhibbin rahimakumullah. Sesudah selesai itu, Allah menyeru kepada penduduk mahsyar, "Wahai mahsyar, penduduk mahsyar, aku sedang menghisab pulan bin pulan. Sekarang siapa ada yang merasa dia zalimi, hendaklah datang kemari." Nah, datang saikung, "Ya Allah, ini pernah menzalim aku, ini pernah menggibah aku, ini pernah mengadu domba aku, ini pernah mengambil hartaku." Datangan pulang orang bejurut. Nah, datangan. Sampai-sampai ada orang yang datang ke sana, "Ya Allah, ini pulan ada hak lawan ulun." Ujar kita, "Siapa? Oh, kada kenal itu, ya Allah." Ujar si pulan tadi, "Ya Allah, dia pernah melihat ulun berbuat mungkar, tapi dia tidak menegur ulun." Ulun berbuat munkar, dia membiarkan ulun berbuat munkar. Akhirnya ulun jadi berdosa karena dia kada menegur. Masuk jua itu. Makanya kalau kita melihat satu kemunkaran, sesuatu yang dilarang oleh Allah, kita melihat, kalau kita kada sanggup menagur, lakasi tinggalakan. Jangan begana melihati. Nah, bila kita melihati, kita akan disiritnya nanti di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apalagi nang berbuat munkar ini, bini seorang, anak seorang, maginnya. Ini nang orang nang kada kita kenal. Melihat orang menyaung hayam, patuh kada orangnya. Umpat jua melihat. Nah, di hari kiamat datang jua menagih karena kita kada menagur inya. Nah. Para muhibbin rahimakumullah, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "La yanbaghi li ahadin ay yadkhulal jannah wa wahidun min ahlin nar yatlubuhu bimazlimah," ila akhir. Tidak pantas seseorang masuk surga sedangkan ada orang ahli neraka yang punya kezaliman kepada dia. Jadi orang yang masuk surga itu orang yang bujur-bujur bersih daripada kezaliman-kezaliman. Makanya makin banyak kita masalah, makin lambat urusannya. Makin banyak nang kita kuasai daripada dunia ini, makin berat urusannya. Abdurrahman bin Auf, sahabat 10 Rasulullah yang dijamin masuk surga. Dia terlambat daripada yang lainnya selama 500 tahun. Kenapa? Karena dia paling banyak mempunyai harta. Tentu lapah hitungannya. Abdurrahman bin Auf. Padahal sudah dijamin masuk surga, dikatakan masuk surga. Terdudi daripada sahabat-sahabat 10 yang lainnya 500 tahun karena banyaknya urusan waktu hisab itu. Nah, para muhibbin rahimakumullah, akhirnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Man kanat indahu mazlimatun li akhihi min irdihi aw syai' falyatahallalhu qabla an yakuna dinarun wala dirham." Siapa-siapa yang ada merasa menzalim saudaranya, baik itu pribadi atau yang lainnya, hendaklah dia minta halal sebelum datang hari yang tidak ada lagi dinar dan dirham. Artinya, kalau kaini caranya, kita hendaknya sebelum meninggalkan dunia, kita mesti minta halal dahulu kepada orang-orang yang pernah kita aniaya. Kita kembalikan dahulu harta-harta orang yang pernah kita ambil dengan jalan yang tidak benar. Kita selesaikan urusan-urusan kita dengan makhluk Allah Subhanahu wa Ta'ala, sehingga kita mati dalam keadaan bersih daripada sangkut paut dengan makhluk Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kalau sudah di akhirat, kada ada lagi istilah maaf-maafan. Semuaan untuk mencari kepentingan, kepentingan saurang. Nah, para muhibbin rahimakumullah, Imam Ghazali mengatakan, seseorang itu wajib mengingat-ingat dirinya. Satu, tentang harta. Ini hartanya aku di mana bulihi dahulu nih? Sapida ini nih. Sapida ini duitnya semalam menjual banih mangatam, bah, kada apa-apa nih tuh. Nang ini sepeda motor di mana bulihi duitnya? Nah, kita wajib mengingat-ingat itu. Sehingga apa? Kalau ada yang kita ragu-ragu tentang kehalalannya atau kita ada merasa merugikan orang lain, kita ganti dan kita minta halal kepadanya. Itu termasuk bagian daripada syarat tobatnya seseorang. Nah, para muhibbin rahimakumullah, semoga Allah Subhanahu wa Ta'ala memberikan kita kekuatan, hidayah, dan petunjuk untuk selalu berada di jalan yang lurus. Ila hadratin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. أشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. لا إله إلا الله. نستغفر الله. لا إله إلا الله. نستغفر الله. لا إله إلا الله. نستغفر الله. لا إله إلا الله. ونتوب إلى الله. لا إله إلا الله. محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. ويا أيها الراجون منه شفاعة صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك عليه.